Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiya kita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naumaak iti ugali ti asawak, iso nga uray narigat, nakaikidengak iti may sa desisyon, apat check, ajak to pagbabahuyan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glenda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dandani ako naganak iti maikadwa nga anak ta. Ngamawan pa'y laang usarak nga aganak, Edward. Basit lang arudan ti sweldom iti trabahom. Kanayon ka pa'y ama Bartek. At ang rodag pa inom, di uminumak. Ayan nga ro ti sweldom ita alawas. Antoy, itad kaon. Tapno sumardeng ka na sumanaw. Apay ngay ako rang iti sangaribo. Hingatan ko nga ro diti pulutan me. Anya? Awan pa'y ginatang mo asidaan. Ngam adaing gatang mo iti pulutan nyo. Kadsikan ti kumatang iti sidaan Intid ko nga ro din kan katiswildok. Ay, awan mon, Edward. Nugastam laang. Saan nga umasenso ti panagbiag ta? Nagadulagat na ibagbagamaon. Nan, naglisi ka na iti dalan. Maturo ka kaon. Kayat mo asawan, nabartek manen anagawid ni asawam. Ay, tunggal agawid. Nabartek. Imbaglakit din ta saan akas ta tinatumpo nga kang asawa. Swerte ma. Siyak ngay, maburburi-bura nakakanayon. Nang rura kat dandani akaganak. Talo pa'y laang titawon ti inauna nga anak mi. No siyak ti ka, huston day ta panagsikog mo. Saan ka nga anak? Takas tamot nga responsable ti asawam. Naku nampay. Napanunot kun day ta nga imbagam. Wen, maudin day ito apanagsikog ko. Una, kasi kan tumot laang ti kaasi. Anay ko, nagsakitan ti tiyan ko. Aganakaksan. Edward, agring ka. Mapanta ni di ospital. Indong bigatan. Nasakit pa lang ti ulog. Anya, abikat nga ibagbagam. Nabartag kan sapay lang amin. Kayat mo ka di adituya kun nga ganak. Nga ba saan mo ka bailan nga ipabigat aya? Bumangon ka ditan. Tani, nasakit na talaga ti tiyan ko. Yamot tan ti kastoy. Sapay nagsakit ti ulog. Katanya nga ro ti kayat mo mapasama kita. Malawan din. Bumangon akon. Mapanak mang kita iti pagluganan ta. Anya nga kaya aramidam, Edward. Saan ta makarwar diti ospital? Aging gaa saan ta mabayadan amin abilta. Ket, anya iti maramidak. Awan nga rod kwartak. Kat, dito'y tangaroden nga agnahit, kasta? Nala, Ryan nak. Tapadasak tag diskitar. Nasken ang makadiskitar kan ita nga aldaw. Tapno saan adumakdakkel ti bilta. Kasano ngayon madiskitarak? Padasam ti agbalikan ni boss mo. Ibagam anagan akakoon. Alang rod. Urayan nak. Duwan ti anak yaw. Nga makaslawan pa'y nagbaliwan ni Edward. Wen nga rod nanang. Kas iti sigod. Awan pa'y laang manaknakam na. Ay naunay mo't tinapilim anak ya asawaan, Glenda. Wen nga rod nanang. Pagmadyan na ka ti agdardara sudos. Kunak idino na asikaso ni Edward. Takasta mo ti ipakpakita na kanyak. Nga may di agkabalay kamin. Ijay kumutin anak kita ti pudno nga ugali na. Ala, aganos ka. Parang agnakam tumatlaang ti asawam. Agan anusak. Aging ga iti makaanusak, nanang. Maluman. Ngam awan pa'y laang ni Edward. Sapay awan maisaang kun. No orayak pa'y, ang mga nurabiin to na.
Awan ton paggatangak iti bagas. Itorturod kung ti mapan umutang kan ni Julie. Sana bali ta bayadak tumutla ang inton bigat. Ay, adayo mo ti balay dananang. No isupay laang ti mapan ko pagutangan. Anya, awan pa'y ti asawam? Awan pa'y nga rod. Pangaasim ka di at pautangan nakpay laang. Itod kumutla ang inton bigat. Ala, pautangan ka nga rod, tapno makaluto kan. Kaasi ka mo't. Ay, agyaman na ka. Imbaglakid din ta adda ka akanayon ko ama asitgan. Awan anyaman na, basta si ka. Apay nga ita ka lang nga sumangpat. Parbangonon. Pasensya kan. Nalaos ti bartag ko itay. Kat na iturugan ak dita kalsada. Awan na talaga ti babain mo. Anya laangan nga iti ibaga dagiti nakakita kan ka. Amo pa yan? No, sino dagiti nakakita kanyak? Talaga ka di asaan mo ama isardang ti aginom? Nag-awis na nga rod. Iso ajak mapagkadkadan ti arak. Nawan siguro ti mga awis kanyak. Di sanak ba't siguro ngagbarbartag. Nagbasit lang nga rodan ti sweldom. Bawasan pa'y laang nga igatang iti arak. Ato yun ti binulot ko a kwarta, Julie. Agyaman akmanan. Nasayaat mo ta imay ka. Adda ibaga. Anya day ta? Adda ba kanti iti trabaho? Sayang mat. Kat medyo dakkel ti sweldo iti ayan ko. Amangan no kayat mo tagtrabaho. Kasano ngay dagiti anak ko? Ay na, pagsardengamon nga agtrabaho ti asawam. Iso ti pagaw-awiram. Amangan no maikat na pa'y ti aginom. Ayun, anya. Total, adamot lang sadsadot na asumrak iti trabaho. Mapilpilitan laang. Gaputa awan mo't kanin min no saan nga agtrabaho. Ala, padasam nga ibaga, barang kayat na. Kat no bilang kayat na, sumurot ka kanya kun inton bigat. Taagaplay ka, tapno saan ka amaunaan. Ada ibagakan ka, Edward. Ano day ta? Ada na ibaga ni Jolie. Ada ba kanti at trabaho iti ayan na. Kat medyo dakkel ti sweldo. Kat? Tangay ko nam, asaan mo ang maiwasan ti arak no ada agawis kan ka. Agsin no katalaangan iti trabaho. Bantayam dagiti anak ta. Kat siya ti agtrabaho. Dito'y kalatan balay. Ay kat, tuwa na. Nagrigat ti trabaho iti construction. Basta saan mo abaybayan dagiti anak ta. Wen, di kagdanag. Ada akon gayam. Oh, nagsapakan gayam. Imbag man, takinayat ti asawam ti agaw-awir. Imanugot adagos. Sadot ngamin ngagtrabaho. Nasayaat nga rod no kasta. Tanasapa ka nga imay. Tapno sigurado asika ti umuna nga agaplay. Maala ak nga ta? Wen, gayam. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukan ka. Si kabat gaya man ti agtrab-trabaho anak ko. Wan nanang. Daktakkel mo't laang ti sweldo. Ngam ti sweldo ni Edward. Sapay bawasan na pay laang matapaginom. Ay kat imbag ano kabailan na ti agaw-awer. Kabalan na mo't nanang. Awan mo't sa baling aramiden na no saan nga agawer. Tasyak mo't laang ti aglabakan agdalos. Ay kat mayat no maanusan na ti agaw-awer. Imbaglakit din, tasyak ti insarrak mo iti pagtrabahuan ta, Julie. Mayatan ti kasasaad mi ita. Saan akas idi ang maminsan la iti agmalam ang mga anak. Sika tinalagip ko idi gayam. Taamukmat nga rod ti kina-irresponsable ti asawam. Kun irgrugi kun ati agor-orno. Wen takuripot ka mat. Saan ka mat agastador? Saan ka mat analuho iti gamit? At dalakat maibado, ayos kanya kon. Katwa na. Agor nung kakit di, tababasit pa'y dagiti anak mo. Ne, da kayo mat gayam tatang. Sumrak kayo Ay, agyaman na kanak kao. Agtugaw kayo Agyaman akmanain. Apay anak ka umay kayo, tatang. Ay, pasensya ka na anak ko. Nakaumayak.
tabumulod ako maiti kwarta ma. Ipa-check up ko ni nanang mau. Talimtag jay sa ka na. Kat sana makapag na. Ay katwan tatang. Oray saan yun nga utangan. Itulong kon ka ni nanang. Ay ngam anusan nyo Da kayon timang kuyog kan kwa na, taada trabaho. Ay, wala na kao. Siya kung timang kuyog iti inaman. Dako makidawken ka, Glenda, bakit? Anya dayta. Tangay at damot na wadwad akwartam. Kidawak mamag day off ak. Madukutanak matan nga dalatan dito'y balay. Anya? Ikan na kumamat iti day off ko. Tapno makapagwatwatak mag. Padasak ti agpakada inton bigat. Tapno adamang bantay kadagiti anak ta. Tarumwar kamot nga rod Ikan naktumatan iti kwarta karumara. Nakita ka medyo dakil tintad mo kinitatang mo. Iso nga ikan naktuma iti kwarta. Talaga nga impapas mo matinag day off Agasam nga dayta. Alas 12 iti rabi iti sa sangpot mo. At reklamo, ma. Hindi ka panakil kanyak. Gaputa dakil ti masapsapulam. Nalastugan. Nabartakan. Maturog kakit din. Ay, jakpeket ti maturog. Nagsalita tabay. Awanan ti pagtungtungan ta. Maturog tan. Tadapay trabaho inton bigat. Nga na nga rod, madam. Maturog kan. Tapno da sa magsapol iti kwarta. Tas sikakit nga roden. Timang bibiyag kanyak. Si Kamat Gayam Arnold, sumra ka Adyaman na, Glenda. Apay anak ka umay ka, anya ti masapol mo. Bayada kung tiinutan ko idi na minsan. Kat, kumusta nga iti anak yo? Naimbaganan? Kaasi ti apaw. Nakaruwar mo tani di ospital. Ay kat nasaya at no kasta. Ay, gayam. Awatom dagito. Anya dayta? Rutas. Mulak dayta. Panagyaman ko maten Gaputa pinautangan nak. Sika talaga. Saan mat amasapol nga ikanak iti kompormi Awatom latan. Tapanagyaman ko kan kadayta. Talaga mo Ipakita mo ti kinado ti kwartam. Tama pa utangam, pati karuba. Anya ka kadi Edward. Nasaysaya at itumulong. Ngam ti matultulungan. Oo, ti ko namkit di. Pasikat ka. Ay sumardeng kan. Diyak kayat nga agapa ta nagbasit abanag dayta. Ikan nakarod ti kwartam. An-anwam nga iti kwarta? Alakit din. Mapautangam tupay dagiti karuba. Sakto lakit din nga asawam ti umutam. Alaman laangan, tapno awanan ti makuna. Ada sa bali amadmadlaw ko iti asawa kayo. Anya ngay dayta, Gayam. Kasla saan ang naragsak iti kasasaad mi ita. Kasla sakitan tinakam na adakkel ti masapsapulak. Kompara ken kwa na idi. Pag ko na amat. Kasla saan na akayat ngagpautangak. Diyak mo. Hey, diyak maawatan ti ugali na. Saan nala siguro ang maawatan? Asikan timang manggad para iti pamilyayo. Di pa'y katagyaman? Ta saan kamin ang maaw-awanan? Awan mo ti asawak di ti balay. Nakaturog dagiti dua nga anak ko di takama. Sa dino tinapanan ni Edward. Pinanawan na dagiti anak ko diti balay. Ay, ti awanan ba in alalaki? Amang no iso adim maawat kanyak iti kwarta. Tada plano na arumwar. Awanan ka iti bain. Nagturod ka ng panaw kadagiti anak ta. Tapno laang mapan ka aginom. Nakaturog damit iti pinanawak ida. Uray pay! No nagriing dangay kabayatan ti kawan mo. Saan mo kadi napanunot no anya ti mabalin ang mapasama ka dagiti anak ta iti ipapanaw mo? Oh, anak ta nga. Ay mga nusan ko mataputot na kita ka ubeng. Anya ti kunam! Na. Huh? Saan ka nga gindidiam mo
Ipapower mo kit din dagita nga ubeng kat saan ko matita putot. Mga no putot ti karo ba dagita? Awan lang nga rudan sir-serbim nga asawa. Kastapay laang ti ibagam kanya. Awanan ka itibain! Bakit? Saan kayo apumanaw ka dagita anak ta Si Kati nang ibaga, saan mo idaaputot saan ka di? Kwa? No saan mo idaamaklon? Saan laang? Saan ko nga ipilit kan ka? Awanan ka kit di itibayin. Ipanaw kong dagiti anak ko. Taamang ano anya pa'y ti aramidam kadakwada. Iso ana iturod mo ida pinanawan, takas ti adda iti panunot mo. Sorry bakit? Barata ko lang dayjay. Amok mataputot ko ida. Nupod no amamati ka aputot mo ida. Ala, agbiro ka iti trabaho, ta suportaram ida. Ta saanen ang mabaliwan ti pangedeng ko. Ipabantay ko kadananang kantatang dagiti anak ko. Awanen panagtalagkokan ka. Tama iturod mo ida apanawan nga oray awan kadwada, tapno lang ingkag bartek! Aging ita, Bartek, kan sadot lata ti asawak Mr. Lonely. Awan tinagbaliwan na. Isu nga ikarkarigatak matiag trabaho para kadagiti anak ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Agyaman pagayam Glenda iti dayto apakasaritaam ket ti makunak. Anusam asika ti mangipaay iti amin nakasapulan dagiti anak yo. Taaddan to supapak dayta intun dumteng ti panawen. Bayamon ti asawam, tadumteng tulata ti panawen ama kaamiris. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.